Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my texture. Wa'ualia. Siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole pui puinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bili magay lewa bawa. Kopi manguele kapungia. Koperi rope bawa ngai. A few may nailoy le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupipa serving Samoa's financial needs.
I le swafpa o le tua, o le ona le malosi malava, o le alofa e whaavavau. O no le pule au au le lalangi le tua na o ia, e fio I me umalava, ma le pulenga e whaangaina, e tangata nuu ma le Palemene o Samoa. I te tonu o tua oin, whaasino ina mai tu la fono le tua, o se tofi pa ia tu whaasolo. Whawhetai ua te lelo, aloha mai, ua whaia ia umawha, tamawhai hawa manua, manua, ne oa awheta oa amanua, whaima uso Yesu, elona iau e whaamawau taha manua. Tātou te talo, lo mātou atua sisi de se, mātou te whatangsia le nganga o le loto maua lalo lau pule whaito tas. Ina ia tuto ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu aia mātou whelafo inga, mo le whaasisilina o lo lava vi inga, ma le soifua lau le leo tangata nuu o Samoa, lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo, nang e pean whaia le langi. Ia e whai mai a te mātou o mātou mea ai, tau mane asu. Ia e wha mangalo ia te mātou, ia mātou ang sala. E peo na mātou wha mangalo I nātu, ia wanga leanga mai ia te mātou. O fo e te ina I mātou ai le whao sosonga. Ia la vea ia te mātou ai le leanga. Aua e o malo mana mana. A toa mana vi inga e whaavavau lava. Amene. Tai. O te whasisilatu a amatalia nei tau manga whanau au whaitula whano. Ia, mapone ia, I whangatoanga ma le tuapanga na awa ai le vao le ala tele. I le malmaunu ma le maua o le whanausu o le tunu. O leo wa musa le tama, ua tofu ola fo I le vai o le alolii, na ono I ai pou o le maota. O upo le tunu, a ngā fua ata o tai ao, o lona winga e tua le taulong mea. O leo wa sola le nuu tūtai, e la langa maunga tali malama. Ua maleifua mai le langi mamā, ma le soifua manuia, le paia o le tātou maota le nei tai au fou. A o toi aso foi o le tātou ngā ruenga le nei masina. Na langa tila, masari foia, au wae le whaingofie, le sailinga o fingota o le moanauri. O le viinga la, ma le loto whaftai, tātou si iae I lo tātou atua. O ia, ua mafu ai mea uma. O ia, na o tātou mawhai ai mea uma. O ia, ua matala ai whamanuianga o nei aso fou. Fo ia tu pere viinga, ma le whanetanga ia te ia I lea unoa. Ma tātou awa mangalo ia I lona alofa,
i le nei Tiafau. E asa asanga tā le fau feula o le afi musanga. A sili o na awa tā le lei o le alapae i pa ia ma mamalu o le Palemene o le atunu. O mamalu e mai lava le vavau e o le whaavavau. O leo opo i le maota i Tiafau nei. Le fio lau fionga o te mai tai Palemia ma lau kapeneta. Ai ala lango sa whainga fionga i minsta lango. Fio lau fionga te tai le tuangai ma mamalu o susfono uma o le Palemene. O mamalu e a fua mai le ono na saa se ia pa ia le one sina i le whale tapa au i le siu sifo. Nu atuia le anga oe o le iai e ivivia o le ia fo i au au ngata. Le pai o whaururunga mtanga ruenga whala potonga tu maoti o tātou malo sa ngai ai o tai lau tapo inga le nei aso. Lau tapo inga mamana ma lau tapo inga le leoa Samoa o le fongaa i tonu le moana sau e malu ai lau Palemene. Le pa ia o le Palemene ia to o le atua so o tō whirangalo. Le ia sao mauli to aso le tātou ngā ruenga. Folau ma le poto i le whatuatua. Whasoa ma le poto i le whatuatua. E lotu tele le whongtalai a wā toa wha ma le uta a le tātou maota. E matala ai tapu o le uruwai. I anga le leile atua i le arwhaiva o le Palemene i le nei aso. Tuinatu pepa. Mua, pepa le Palemene lua filos fultolu, lua filos fulfa, numero tol sulfitu, li poti el komisio su o le whainga palota lua filos fultasi, februari lua filos fultolu. Lua, pepa le Palemene lua filos fultolu, lua filos fulfa, numero tol sulvalu, li poti fal tausanga le pulenga tangata Tiafau mai mo mai, mo le tausanga fal tupe lua filos fultasi, lua filos fululua. Falo alo lo fio. Lafo al komisi fa Palemene. Tu le mai lo fio nga suifonga sui telefono al komisi, lo fio nga o pau un pola. Lo fio nga fong talai. E tu sai ma tu la fono tu mau se lau fits fulu lo no pui lua o te fatu ai le lafo. Ina ia fa maonia le nei fono ao le filifilia. Ma le toe whaatu la nganga o sui sufono o nisi o komiti wha Palemene e pe ona whautuaina e le komisi wha Palemene mo le wha maonia le fono au ma e wha pea. Mua, komiti o tu la fono tu mau ma ta upu tau whainga palota ta losanga ma tō whinga wha le wha vai. Standing orders, electoral petitions and constitutional Officers Committee. Ua filifilia ma tō fia iai le afionga ia ai ono ti le ngafa e sui tūlanga i le afionga ia ono polo au sola malemalo kene ti sio. Komite lua komite leo tupe maua ma tupe tutongi ua filifilia ma tō fia iai le afionga ia lau timu ia ue lese va ai e sui tūlanga le afionga ia lau matia manu rinko mo pesao. Komite tolu o komite o le vaenga tau le vā whea loai. Ua filifilia ma tō fia iai le afionga ia lautimu ia ue lese vā ai. E sui tūlanga i le afionga ia niu ava eti la malolo. Male tō fia iai o le afionga ia anopolo au sola male malo ke ne te sio. E sui tūlanga i le afionga ia ai ono tile ngafa. Male whaalo lava lau afionga. Whalua le sui mai ngā ngai whamaunga numero lua, whapea fo le sui o waisingana numero tasi. Sili, o la whamaunia le lafo e whinangaro e sau nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Ngā ruenga o le asu tau malo, whaitawina, tu la fonto whaofi. Tu la fonto whaofi o le whaatawina o tupe, lua o, lua toru, lua o, lua wha, se lafo inga whaauau i lunga o whaitaunga whaalua a so fono no naiva. E tolpota o manga fono au whaitu la fono le puan pō ua mai ansau noa tali whaitau le fionga te mai tai Palemia i mta upu sa la ngā i saunoanga whalau i tele a sui so fono le Palemene. Ia, o le awa no ne mo lau fionga minsta o tupe e te saunoa tali whaitau ai mta upu
sa la ngā sui mamanu. No whionga min stau tupe. Paftai lau whionga le ponga whetalai on mauta. Te whaatalo whafoi lau whionga le ponga whono. Lau whionga le tamaitai Palemene. Lau whionga le sui Palemene. Le sauwhainga o minista o kapeneta. Sauwhainga o minista lango. Ai mai sei fōi le tai o le tuangai le o mawhai o na awai mai. Ia ai mai sei fōi sui whai pule le mauta. Whai lau tusi al fono, ma le ofisa al fono. Le sauwhainga o whaululunga o matanga luenga. Ai mai se ai whaala potopotonga tu maoti al tātou malo. O le tapua inga i e kalesia i so se whatawhai taulanga. Ai mai se fo i le tapua inga whaaleanga nu. O le whatupese a e Sarah, a e Peru. A oba ai atu i laulangi. O le ngā luenga o tamata mai lima. O le masina a toa mawhetu na e whaia. O ai ea le tangata e te manatu mai ai, ia te ia. Ma le atali o le tangata e te asiasi mai ai, ia te ia. O ananafi e tā pena ai nei. O nei e tā pena ai tai au. O le fesili lau whionga le whonga whetalai, pe whai mo ai tai au. O le se fulu ai nei o aso, talu o na tawawa mea ma tātou whātatanua ina le tala le tupe. Le sauwhainga i tutono le tātou maota le Palemene, 5 tu malo. Talitonu o le lea o Samoa atoa. O sui a whai pula le tātou maota. Ua avea ma leo fofonga. Oi tu malota i tasi. E au mailo lātou sau. E tu sai o le tala whatatau au tu o le tupe. Le poa na pola o whionga i le whonga petalai. Na maea o tu neva le poa. Ai mai tau wina mal tutoa. O loo whapena o na iai pea le langona o le tau tua. Ai sea, ona o le tātou wala wina. Nā tutofi ai i tātou, e o tātou tu malo. E avea ai i tātou maleo. Se iai o so tātou sau. A wale te mau a inga o Samoa. Whataila o whionga le whonga whetalai. Mālo le whātotoa. Talitonu, ese fo ile wa ainga i nei baitaimi. I loa whio mai lo no fuang. O loo wha malu malu le. Yesu anga lo wha mamana. O loo wha malu malu. I au tiute mau whaiva a wale ta inga le nei mauta. Ai o na ave malosi. O le toto malebai. O lea o loo wha mamalu wai tono le mauta le Palemene. I lalo ifo le Yesu a ngā lofa mamana. O loo iai le upu. Jesus, I trust in you. Yesu e o te tali tonu ia te oi. O le autu o le tātou ono sfultau sanga talu on tuto tasi Samoa. Na wha amanatuina le tau sanga. Le whato ama mai atu nei ia Iuni. Folau ma le whatu atua. Mai tau wina i saunoanga ma whetalainga.
I le tātou tala whaatau au tua le tupe. Tasi biliona. O le fesili, aisea. E le o ata ba aia lea o le te talo. Ao tātou osi taulanga. Le ainga sa meki sa teko. I so se fata fai taulanga. Lea ua o ai le whaasoa le tamau ainga. Le tasi biliona. Ele o le ata lea o le Samoa la ala. Ele o le ata lea. O le tau sao ta ua. A fai pule ta itasi o le tātou mauta. Ai mai se ai Samoa o lo alala mpapa au. Iso se tafa o le lalang. Ele o le ata lea o le sao ta ua. O tātou pisinisi tu mauti. O le malo si anga e tua i ai tātou malo. Telelu i tau. Au toi tō manatu. Ina ua fola le paketi mua mua le tātou whainga malo. Tuai o ne tātou taunu mai. Aso sfulfa se tema. Sa fola ai le talo tupi. Lua masina tuai. O lea wa tātou tau nuu mai le lona tolu ai nei o paketi po tala whātau au tōle tupe. Ale tātou watu nu. E la ngona le loto mawalalo. E whaafetai ia e le ali. Ona o lana whaasoa. O lana whaasoa lima le lei. Lea wa tātou vivi ai i le ali. Ma tātou fesiliani. Se tūlanga ese lewa iai le paketi e Samoa. Fo i le vi inga i le atua. Ai sea. O tātou na ona fuafua. A o le atua e whaatupu. O le atua e whaatino. O le atua e whaata mai. Maua fo i saunoanga ma whetalainga. O le tala whaatau au tua le tupe. Wa na oni moe mitinga. Wa na oni fuafuanga. Ai ta watu male manini. A whaapea sa ta pena le tātou talo le tupe i le tau sanga atoa. O lona winga. O le mea e tupe. Ai sea? O le sao tātou mtanga le benga te itasi. O tā leni mga waa. E sila i fwai lava le sui ofisili. Malana mtanga le benga. Mana onga. O lo ta oto ai lea mtanga le benga ma mtanga le benga. Lea ya layo na tino le tātou paketi. Lea ya layo na whaatino le tiute ma le mtafa yo le tātou mtanga le benga o tupe. Tu whaatasi. Ilona o te lenga. A ia atangi ai, le mea o lo o ave i ai le wha mua mua, ale tātou whainga malo. Ua mai a polasia le tātou ta iala o le lumana i manuia o Samoa. O ina le ala. A baba ai atu le tātou mtanga luenga o tupe, ua se i leisi tu, o ua tele leisi tu, tiute mal mtawhai o le tātou mtanga luenga o tupe. Tu mai tonu. A silsila atu le ofisi le mtanga luenga o tupe ma le au whainga luenga. Wa iai nei vaenga e le tala whenga e ono a whaina ai le tū la fono. Wha manatu pea le mtanga luenga o tupe. Tu alalo pea le mtanga luenga o tupe. A iai se mea wa talo sanga mai ai a tātou mtanga luenga taitas. E le ngā whatauli maina. E avatu pea le leo. Male fautuanga ma le tu alalo al tātou mtanga luenga o tupe. E le lava le whasoa. O le tiute lea, ma le matafa ioi. Ale tātou mtanga luenga o tupe. E iei fo ile se laulu tulau. Ale tātou mtanga luenga o tupe. A tal sanga mai,
Ia, wale lei fo'i le oti al tātou mtanga luenga o tupe. Ai sea, ia ngafa tau limaina le whasoa. Ia iai mana o ngā uma a tātou mtanga luenga. Ma ia atangia I totono le tātou paketi. Me ave iai wha mua mua. Te lelu I tau le tātou fōlaunga. Ele nāma le laina. E o mai le tātou whai ngā mālo. Ia wa iai le wha mai totono o tātou lau whanua. O mala wha le nātura I suinga le tau. Ia o ngase o puwhai a mālo. Ai vi ia le atua. Lea lava o tātou wa ai ata o tau le lei. O inai au mai ese mālosi. I lo tūlanga wha minista tupe. Ai sea, o le sao tā ua, o tangata anu uma o Samoa, lei to tono o tātou tala le tupe. Se tanga I tupe wha momoli, po le alamba le malanga o le Samoa, tu ua a inga e pele, malanga I fafo, usu le malulu, ele whaingo fie le o langa I fafo. A olana sa ilinga malo, susu e pele wha malama, ma baba ai mai si ona ainga. Baba ai mai si ona tina, o si ona tama, o le ainga, o le whanau, e ka le sia, o le atunu. Ma lafo mai ale. Tupe wha momoli I tono Samoa nei. Lo o tau sauta ua lea. Lea tau te malanga mai ai pe a whapea sfutau sanga te le toi malanga mai Samoa. Lea te moli mawina ai swinga te tele I le tātou watunu. Fo I le vi inga I le atua. Ia ona olana whaasoa lima le lei. Lawa fionga I le whonga whetalai. Na o whaailo atu I lau wholosanga au tua le tala whaatau au tua le tupe. I le mamalu o le Palemene. Le tele o le tau mawhainga le malo. Ua mawhai o na tino mai. E uilamba I lu I tau, na tātou whenga iai. Ai sa mawhai lava, o na ausia nei ati nae, mawhainga whaabai. Mawhaamanu ei na ai le to atele o le tātou watunu. O na o le whaamua mua a le tātou whainga malo. E moni ai se tasi o mautau ave. O le whaia o se mea masani, se whainga e le masani ai. Masiri atu o na le leile whainga. O se awala whaalilo lilo lea I le manuia. The secret of success is to do the common thing uncommonly well. A le lei masiri atu, o na tātou watu ina o tātou tangata. O lona winga, e manuia umale atu nuu, ma manuia atu ina e whatino. Lawa fionga I le whonga whetalai. A le I o atu se whaamatalanga I vaenga na whasilingia e nisi o sui mamalo le mauta. E whatatau le tala le tupe. E whiatu ina atu mua si na whaamatalanga popo. E whaamanino a tili ai le vaai tau lai mo le tamau a inga. Ai mai se ele whaamoe mo whainga whaavae ma tupe whaatatauina. E pei ona soalau pule ina nei e le fono au whaitu la fono. Mo le tau sanga wha le tupe, fou lua olua tolu, lua olua wha. Lawa fionga I le whonga whetalai. E iai nisi o mau sa wha le oina. E whaapea o le siitia o tupe I a ao le mamalo le atunu. A wale una ia o whaatawa inga po le consumption. Mo le whaatupula ia o le tamau a inga.
E ono si iti ai le tau o le soifuanga. Pe a fua le law of supply and demand. Lawa fionga i le fonga fetalai. E pe ona o tō lau winatu i le launga mo le tala whaatau au tō le tupe fau. Lua o lua tolu, lua o lua wha, i le asu tolu sfulo me. E le tasi se whainga whaamai ale malo. O le a whaatino ai le tausanga wha al tupe fau. O le consumption, o na o se vaenga e tasi o le tamau ainga. Ai e tele isi vaenga o le tamau ainga. Lea e whaamoe moe le au na ia. E a tātou wati nae, mafisoswani, e whaamama avenga i le tau o le soifuanga. E taua la atu le whaatupla ia o a la tupe maua ma la manuia mo le atunu. E peio vaenga ia. Mua atu ina e tetele le malo. O le au na ia ai le vaenga ma oti o whelawa inga ma tinai. Transport and infrastructure sector. Ai maise le tūlanga i pisinisi fau awala ma whale tetele po le construction industry. Lua, toe te talaina o tātou whemalanga inga i atunu mamau. Fata si ai ma le toe te talaina al Malae vaalele i whangali. O le au na ia ai le vaenga ma oti o tangata tawhau mai po le tourism industry. Tolu, ofiso soani tupe le malo, tawala atu i le whale tupe o ati nai. DPS ma le Samoa Business Hub. Mo le una ia ai o le vaenga o pisinisi, ofiso soani i le whatupula ia o tupe maua, a pisinisi tu maoti. Wata ua le micro, small and medium enterprises. Whaawa wina wati ina e o nuu malalawhanga. A wale whatamau a inga ina o i tū malo e ala atu le porkalami o le tasi miliona. Una ia, mamatai tu wina le whaatino ina o whainga whaavai tau tupe, monetary policy. A wale pu lea le lei o whale tupe, po tātou commercial banks. Matūlanga tau tupe i tono le atunu. Lawa fionga i le fonga le fono. O le tūwhata singa umo nei whainga whaavai ma porkalami. O se fuafuanga tala whia ngai. O le awhatino ina le malo, e fe soani e whaatupula i ai lo tātou tamau ainga, ai maise le tali atu i le tau o le soifuanga. Lawa fionga le fonga fetala, e peo na sila fia, sa tau au ina whaatasi e sui mamalo le fono au whaitu la fono, le lo minga o le launga le tala o le tupe, ma le whaamatalanga o fuafuanga mo tupe le malo, po le fiscal strategy, lua olua tolu, lua olua wha, i le ase tolu sfulo me. O le vaenga mua le neilo o minga lawa fionga i le fonga fetalai, o lo awina tuai tau nuunga na ausia i le whaatupla ia o le tamau ainga, tūlanga o ai tā lafu o le malo, whaatasi ai ma tau nuunga na ausia i le whaatinoina o talo le tupe, mo tau sanga wha le tupe o tuanai. A sila sui mamalu le tūlau e ono, o lo awina tuai tau nuunga po o actuals, na ausia i talo le tupe mai le lua o tasiva lua o, e o mai le lua o lua tasi lua o lua. O lo atangia mai, e ui le va ai tau lai mo whaasilinga o tupe alu i tupe maua, budget deficit. Sama whai lava o na whaamawina whaasilinga o tupe maua, ma o lo whaamatala i lili atu ai ma fuaanga o nei tau nuunga. Lawa fionga i le fonga fetalai, e ui le whianga iai o le tamau a inga ma whaalawe lawe tutupu whafua sei, i tau sanga whaale tupe tolu o tuana. E le iatangia mai iai ni suinga titele i le au te lenga o tupe maua masani. Le tau sanga whaale tupe lua o tasiva lua o, na mawhai ai o na oina le ono se lau tolu sfulvalu tesi ma le ono miliona whaatusa, i le lima se lau fitu sfultolu tesi ma le 5 miliona sa fuafuaina. Ma whaamawina i le whaasilinga e ono sul 5 tesi ma le tasi miliona, po le sfultasi miliona le whaasilinga o tupe maua le malo. Whaasolo mai le lua olua tasi, na whaamawina ai le siitia mawalunga o tupe maua masani. Nao ina ai e ono se lau whaasful ma le whaatesi ma le 2 miliona, whaatusa i le na o le 5 se lau sfulfitu miliona o tupe na fuafuaina e auina. O le tausanga whale tupe lua olua tasi lua olua, nao ina ai le ono se lau tolu su tasi miliona, whaatusa i le 5 se lau fitu su 4 miliona, ma ausi ai le whaasilinga e 5 sful ma le fitu miliona, po le sful pasene lona whaasilinga.
E iwa sfultol miliona lea ua whaamauina I fo ile whaasilinga o tupe maua masani, o mawhai o na au ina mai ai ulai lua olua lua e tau maile so, pe a whatusa, I le ono se lau 5 miliona, tupe na fuafua, e au ina mai le fitu se lau 5 miliona lea ua au ina. O le nei whaasilinga I tupe maua masani, nauna ia malosi le toi tatala ai o tua oi whaavao malo. Whapele si tia malosi e tupe maua mai la fonga, e peo la fonga I lunga o loa ma au nanga mai fafo. E peo na whailo atu, I le talo le tupe lua o lua tolu lua o lua wha. O le au te lenga o tupe maua le malo, o le asi tia le 10%, ma o le au na ia tele lea, e tupe maua masani le malo. O le neisi tianga e afua mai le whatupla ia o la fonga oina, e tusa ma le 10%. E ui I le ono whaititia o tupe maua e ese mai la fonga e tusa ma le 10%. E le ngata I lea, o lo a fia le nei tala le tupe nisi o vaenga o lo fuafua, e a oina mai ai ni tupe maua fau le malo. E iai tupe titongi mo le whaonga aina o le maota, Mulinu'u, Samoa Arts and Culture Center, ma tupe titongi mo le whaonga aina o le Malae matangi ala lua, Friendship Park. Lau fionga I le fonga fetalai, wa o la ngale nei tūlanga. Na sa, whaale oina e nisi o sui mamalu e whapea. Talo on tūla I mai le nei whai ngā malo, wa na o deficit na whaamawina. Ai lo mai o ioi whaamaumaunga tu ina atu. Le whaawawina pea o na matai tu ina le lei e le matanga luenga o tupe. I lunga o le whaamalmalunga me whautuanga le kapeneta. I tūlanga tau tupe le malo. E o mai le tau sanga wha le tupe le nei. E le nā tia fo'i le tūlanga sa awhiai le tamau a inga o Samoa, o na o le COVID-19. Ma sa alanga tau wai, o na whaawau pea le mawalunga o tupe whaalu al malo, a wale te whaaleleia, o le tamau a inga. Le whaatupenga fo'i o nei budget deficit, e peo na manino I tala o tupe I tau sanga te tasi, o general budget support, o lo tu sa o ina mai e tātou pa anga mo ati nai, whape ai ma reserves al tātou mtanga luenga tupe. Lawa fionga I le fonga fetalai, o le vai tau lai fo'i, mo le tau o le soifuanga. A whai e whaawau pēr tūlanga le lei o lo mai tau wina nei e whaala potupotonga tau tupe le lalangi. E au fiai le IMF ma le World Bank. E ono whaamanuia le tau o le soifuanga, I le na o le 5%, e le whai unga le tau sanga wha le tupe, o lo loma nei, lua o lua tolu, lua o lua wha. E peo na o la unga tuai Fonotaga le Palemene o mawai. O le aafianga tele le tau o le soifuanga o lo mai tau wina nei. E afua mai le siitia o le tau o le suau. Talu mai le tau o le vao Lucia ma Ukraine. I le amatanga le tau sanga lua o lua lua. Mo le silafia la wa fionga le fonga le fono ma sui mamalu. O le tau o le tiso. Sa wha mawina mo le tau sanga lua o ta siva lua o lua o. E tusa ma le lua ta la fitu sfulu le lita. Annual average. A sa wha mawina le pa u. I le lua ta la tolu sfulu i le lita. I le tau sanga lua o lua tas. Le tau sanga lea watua na i atu nei lua o lua. E tusa ma le tolu ta la ono sfulvalu i le lita. Le tau le tiso. Sa wha mawina i lona o te lenga. O lona winga la wa fionga I le fonga fetalai. Po le alava le whainga whaavai whaatino I lunga o tau o loa. E peo na sau no ai nisi o sui mamalu. A mawalunga lava le si itia o le tau o le tiso. O le atu mau fo I le mawalunga o le tau o loa. E peo na silafia o le tiso lea e tele o na whaonga aina mo afi e le tise. Afi mo pamu o le suavai. Whatasiai ma vaalau o loa. A si itia le tau o le suau e si itia umalava tau o le ngau sininga o loa ma au nanga. Ai maise o le awina mai o loa mai atunu I fafo. Lawa fionga I le fonga fetalai, sala ngai se tasi o whaawila vea. I le tūlanga o ai tālafo le malo ma le whaamtalanga, e whaapea ua iwa tausanga. Talu o na leto e whaia ni no ngā tupe le malo. Lawa fionga I le fonga fetalai ma sui mamalu. O se tūlanga I fia whaasao, o le no ngā tupe muli sa sainia le malo Samoa. Sa whaatinoina le ia te sema lua ota se fitu, ono tausanga talu ai. Ma o se no ngā tupe mai whale tupe o ati na e Asia.
Po le ADP, i lona o whainga I tolu tesi maltasi miliona tala Amerika. Le nei no ngā tupe o se vaenga se fsoswani tu sa o mai le ADP, General Budget Support, e tu sa maleono miliona tala Amerika, e lua tesi maleiva miliona, e tu ina mai wha mea alofa, a e tolu tesi maltasi miliona, sa tu ina mai wha anono ngā tupe. O le vai ngā tupe le nei, e tolu tesi maltasi miliona tala, sa whaangataina lo na whaongaina ia te se malua olua lua, ma o lea sa whaongaina I lea vai ngā tupe. Efso soani, mo le whaatupe ina o le tala whaopopo mo le tupe, mo le tausanga wha le tupe le nei, lua olua tolu. O le sini au tua le nei fso soani, o le si itia lea o le mawhai o na tali atu le malo. Ia fianga o whaalavelave tutupu wha le natura, whaalavelave wha fuasei, e au fiai masuinga le tau, ma a fianga wha le soifua malo loina. E pei ona tā ua I taimi wa sola, o le Palemene o no ngā tupe le malo lo fofuaina mo le whai unga o le tausanga nei lua olua tolu, e tusa maleiva se lau tolu sfulfa miliona. E au fiai le external debt e iva se lau tolu sfultol miliona, ma le domestic debt e tasi miliona. O le vai tau lai mo le tausanga o loma nei lua olua tolu, lua olua wha, o le asi itia le domestic debt, mai le tasi miliona, o loo iai nei, I le 5 tesi ma le tasi miliona. E atangi ai le tau aveina le malo, le nononga tupetele le Samoa Airways, sa whaia le UTOS. Ai le apa le Palemene o external debts, mai le iwa se lau tolu sfultolu miliona, I le fitu se lau iwa sful ma le tasi miliona. I lona o te lenga, o le a whaititia le Palemene o nonga tupe le malo, I le valu se lau fast ful ma le 5 miliona, I le whai unga le tausanga wha le tupe, lua olua tolu, lua olua wha. Laua fionga I le whonga whetalai, e tu sa ai ma wha maunga, o loo wha au wau le whaititia o Palemene o ai tā lafo le malo. Talu mai tausanga lua o ta siva ina wa amata ona wha mai anisi o poloketi. Sa wha tupe ina mai no ngā tupe sa whaia, ai wha ngā solo pea le titongi ina o no ngā tupe. Ai mai tala nau ta inga le malo, e le to e whaia ni no ngā tupe fou. Ai wha au wau le titongi ina o ai tā lafo, ina ia tu titia. E walu ni no ngā tupe le malo sa ngā waa I lalo le neifso soani. E au fiai no ngā tupe ono sa whaia mai le XVII Bank a saina. Tasi mai le malo Japani, whapeai mai le tasi mai le European Economic Community po le EEC, e tawala mai le whale tupe le lalangi. E tolu ni vaenga sa whapea ni whaatino ai le neifso soani, ma e fitu tausanga e toe tongi nai le nei vaenga o ai tālafu. Sa whaamuta mo se taimi le tū mau. E au fiai ma le tasi tausanga le Great Spirit. Vaenga mua, tupe te tongi mo ai tā lafu mai ia me lua o, ia te sema lua o. Vaenga lona lua, te whaawau le soani mo tupe te tongi uma mo ai tā lafu mai ia Iuni lua o tasi. Ma le vaenga tolu, te whaapopo le taimi o lea soani, ma wha mai ai le whaiunga o te sema lua o tasi. O le tu ese ai o le tongi ina o nei vai ngā tupe. Sa whapea o na whaatua iai le tu ititia o le Palemene o ai tā lafo le malo. O lea ua a mata o na toi tongi ina le vaenga mua ma le vaenga lua. O le neifso soani e pei o na tā ua mua. Tūlanga o ai tā lafo le malo. Mo le sila fia le Palemene mamalu. O wha maumaunga ma le ipoti o ai tā lafo mo kuata taitasi. E tu whaatasia le matanga luenga o tupe. O loo wha mawina ai I le whai unga o te sema lua, paenga nei. O leo whai o ai tā lafo le malo, wha mawina e iwa se lau ma le tolu tesi ma le 5 miliona. O le nei au whainga e iwa se lau ma le lua tesi ma le 5 miliona Palemene o external debt, a tasi tesi ma le tasi miliona domestic debt. E valu creditors po whainga pa anga Samoa Mulinu'u. Whale tupe ma whaala potpotonga sa whaia mai ai no ngā tupe. E pei ona iai le Palemene o ai tā lafu, o loo whaua wina pea le titongi ina le malo I tausanga ta itasi. A whapasene le Palemene o ai tā lafu le malo ia te sema lua. O le whale tupe le XVII Bank, a saina,
e tolu sfuluiva tesi maleiva pasene. Pale tupe le lalangi po le World Bank, tolu sfulu tesi malelim pasene. Pale tupe wati na e o Asia, lua sfulu tesi malelima pasene. O le malo Japani, fitu tesi malitolu pasene. Pa la putonga o atu nu o lo fata wina le suau OPEC, tasi tesi maleono pasene. Pa putu ngā tupe mo ati na e mo whātoanga. Tesi tolu pasene. Pale tupe mo ati na e Europa. Tesi male tolu pasene. Male Utos. Tesi male tasi pasene. O tutu unga mai a inga sa whai aino no ngā tupe. O le tele no ngā tupe sa whai alawa i tutu unga mama e au fia ai tului mawalalo. E amata mai le tesi whāsu limpa sene. E o atu i le valu tesi mali 5% tului i le tausanga. Ati na e sa whātupe ina i no ngā tupe po le loan funded projects. Le taimi nei, e 5 le awhai no ngā tupe ale malo o loo tongi ina. E au fia le domestic debt loan e tasi, mai le UTOS, ma external loan se 5 E 2 no ngā tupe mai whaltupe o lalangi. 2 mai whaltupe o ati na e o Asia. Ono mai le whaltupe saina. 2 mai le IFAD. 2 mai le OPEC. Ma le tasi mai le EIP. Ma le tasi mai le Chaika. O nisi nei o ati na e te tele sa whatupe ina mai no ngā tupe i te tono sfutau sanga taluai. Mua, whaale ina malai waalele i whaleolo. E au fiai le runway, ma le paka mo waalele. Mai le Samoa Aviation Investment Project, po le ati na e lea sa whaatino inai. Lua, budget support loan, mo soani te mau ainga. Tolu, polo keti mo vaenga whaatuanga, Samoa Agriculture Competitiveness Enhancement Project, po le SASEP. Fa, por kalame mo soifua maloloina, e au fiali whaalei o nisi o whale mai whaitu malo. Fausia ina o le warehouse mo vai la au ma fua la au le whale mai ma tootua. Whale leia ma le whaalau tele ina o au ala tele mai maalifa nga i atu le pea. Vai Tele Street. O lo keti, ma malo si anga tau ele tise. Ele fausia ina o le afitele i fianga. Fausia ina o le terminal mo le malaiva alele whaavao malo i whale olo. Whale mai ma tootua, ma le ofisa mtanga luenga o soifua malo loina. Fale mo ofisa le malo, le tate, ma le Samoa Convention Center. O le poloketi mo vaenga fsota inga, mo le Samoa National Broadband Highway, po le SNPH. Ofisa ma le fale wha masino i Mulinu'u. Ma le fausia ina o tane suau, mo le te wina o le suau i songi ma fale olo. O vaenga ia la wafionga le fonga fetalai. Olo o paatino ina i tato no ngā tupe. Pa malmalunga le malo po tato government guarantees. Lau fionga le fonga fitalai. O nei wha malmalunga e te lelo na afianga i lunga o aita alafu. Matala le tupe le malo. Pe ale le leilo na fuafua ina ma le matai tawina. E tu sai ma le li poti o wha maunga le mtanga luenga o tupe le whaiunga o te sema lua o lua lua. E se lau wono 10 miliona le au whai o government guarantees. Pe tusa lea ma le valu tesi ma le valu pasene o le tamau ainga. Sa au fi ai ma le wha malmalunga mo le nonga tupe Samoa Airways. Ua le ngafatia ina o na toi tutongi ina le company. O le tutau lava ntu ina atu wha malmalunga le malo. Mono no ngā tupe e whaia e wha alaputonga le malo. E mauti noa o loo ngā whatia mai ana talo le tupe. Le toi tutongi ina o ia no ngā tupe. E au fo iona manino le te leo le sao se ati inae. E wha tupe ina se no ngā tupe i le tamau a inga lau tele. O le fo iwa wha ngā solo wha ati nonga mo omia o le whainga wha avae mo wha malmalunga le malo po le government guarantee policy. Sa wha maunia le kapeneta i le lua o lua lua. O le isi vaenga tāua, o le whaatino ina o credit risk assessments, mo whaala putonga le malo o loo iaino no ngā tupe, ma o loo guarantee le malo.
Ua mai ana whaatino credit risk assessment mo le Samoa Airways ma le whaitupe o atina e Samoa. Lea South Soan tele le malo i ana whai. O nei credit risk assessment, e whaatulanga mai ai credit ratings mo whaalapo putonga le malo. E whailo mai ai pe ngā whatia le tutongi ina oni no ngā tupe. O na fua ai lea o le tui nātu o le whaaman malunga le malo. Le naunau tainga le malo, ina ia toi tāpena le lei tūlanga tau tupe o nei whaalapo putonga le malo. Ma tau mawhaia toi si itia ma wha ma ite ati nai, ma por kalame whaatino. A wālava le au nanga tu inatu, ma se lumana i manuia mo tangata anu. Tūlanga ngā whatau li maina o ai tālafu. Mo le silafia, e tu sai mai loilonga le IMF ma le whaitupa laulangi tūlanga ngā whatia o ai tālafu. O loo iai pea Samoa i se tūlanga ma ale, ona le tūlanga o ana ai tālafu, po le high risk of debt distress rating. O le winga le whaamatalanga, o loo mawalunga le tūlanga la matia malu i tau, i le tamau ainga o Samoa. O le tūlanga sa whaamawina ai ana i tālafu, mai a fiai le mawhai o na tali atu o le malo, pe atu la i mai whaalawelawe tutupu whafuase. O nei ilo ilonga, e au fiai le au whainga o ai tālafu, total public debt. O le au whainga o government guarantees. A whai ono no ngā tupe, whai atu sa o i whaalaputonga le malo. E le o iai se whaamalumalunga le malo. O a whianga o whaalawelawe tutupu whaale nātura. E ono a whiai Samoa ono o tūlanga ma ale i suinga le tau. Ma le ngā solonga o ni ati nae ma le tūlanga le tamau ainga. O le nei vaenga, e tāu ai le fiscal target o loo iai nei. Ina ia le sili atu, i le 5% o tamau ainga, debt to GDP ratio. Le maualunga o le awhainga o ai tālafu o le malo. Ona ole tūlanga o le high risk of debt distress rating mo Samoa. Wa le mawhai ai e le malo, ona toi whaia se no ngā tupe fau, mai so se atunu, ma whaala putonga i whafo, se ia vanga nā o whaititia tātou ai tālafu. Mai sanga whaaftai ei pēr le alofa o le atua, o loo maua mai pēr tupe wha mea alofa mai paanga mo atina e Samoa, e whaatino ai ana atina e tele. O nei vaenga o loo ngatasi, ma le taiala mo le fufuaina, ma le puleina le leo no ngā tupe le malo, ina ia aua, ne i toi whaia ni no ngā tupe fō, e le mā ia inga. Ma e wha moe o le atu i titia tātou ai tālafu. Lawa fionga i le whonga whetalai, lo mai tawina i Samoa le o ngatasi, o le toi wha i sia o le tamau ainga se tūlanga le lei. Wha pe ai ma le televawe le toi wha le leia o loanga osi mau au nanga. Ona o le tūlanga mawalunga o lo iai tupe wha anganga, a whale tupe mo whiwhatawa inga. E mawhai ai o na wawe wha o ngā aina po commercial banks liquidity, Fata siai ma le tūlanga le leia tupe whaanganga, mo fe whaatawa inga le atunu. O mawhai ai le whale tupe tutono Samoa, o na wawa ai le ono suia o na whainga whaavai, i le tūlanga tau tupe, i se vai taimi la tamai. O le ai ono silasila le whale tupe tutono Samoa, e whaatino ni awala e au fia ai, le whaamatu atu i tua o ai inga, mono no ngā tupe le whale tupe tutono. E whaititi ai tupe whaanganga, mo le whaanga ia o whale tupe, mo fe whaatawa inga. Ma le toe whetuna inga o le tupe tului aloa ia, po le reset o le official interest rate. Mo le silafia, o nei whainga whaavai mo tūlanga tau tupe, o silia ma le 15 tau sanga o tuanai. O whaawau pēa le tūlanga so soani o whainga whaavai tau tupe, e au fiai ma le whaamawalalo ina o tului, a wale una ia o le tamau ainga. Ai mai se fo le mafati ai o Samoa, i wha mai pisel mi sela mal COVID-19, ma tūlanga i wha lawe tupu whafua se. Le tūlanga maua e o lo iai nei tupe whaanganga mo whatawa inga le atunu, foreign reserves. O se avanoa le ama whai ai o natali atu, i le tūlanga mawalunga o tau o loa ma au nanga. E afua mai le sitia o mana onga o le atunu. Ona o le sitanga o tupe maua mai tongi, tupe whaamomoli, tupe maua mai tangata ta whao mai,
whapea ai matupe, whamea alofa, mo ati nae, mai a tātou pāanga. E fia fo e whailo atu, e o mai le whai unga o a perila lua olua tolu, ua ausia le iwa sfulfitu, sfulmaleono miliona tāla, o le tātou foreign reserves, pe tusa ma le sfulmasina, mai mauti noa, e ono ausia le tasi le biliona, i le whai unga le nei tau sanga whale tupe. Lawa fionga i le fonga fetalai, e ave ai fo le nei avanoa e toi whaapula atili atuai le si tanga o tutongia, tangata whainga luenga i tutono mtanga luenga. O le nei si tanga o le awhaatinoina i tutono le lua tau sanga whale tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha, ma lua o lua lima, ona e fua i lunga o tupe maua le malo. Ai mai se foi, e ao ona whai manatu i ai le, whai foi se manatu i le private sector, ina ia lava foi se taimi, e tāpe na ai ni ala ato si tanga, pe ata la whea ngai. E pei ona mai a foi sau noa i ai le fionga o le taitai fono o le komiti o tupe. Mai whaapelon whaatinonga, mua le asitia sfulpasene le tongi whaatausanga. Mai le tongi a mata le malo e whaangata mai le tongi a ofisa sinia mawalunga. E fitu pasene whaatino le tausanga mua, ai tolu pasene le tausanga luna lua. E 5% o le asitia ai tutongi o i lātou e lunga atu o ofisa sinia mawalunga. Ai laloifo le avanoa o le ofisile o pūlenga. E 3% whaatino le tausanga mua, e 2% i le tausanga luna lua. Mo tutongi o ofisile o pūlenga matofinga tauwaloa o le asitia i le 3%. E 2% whaatino le tausanga mua, ai 3% i le tausanga luna lua. E luas fulfate si maleono miliona tā la le taua whai le sitanga mo tangata whainga luenga e toa valu afe valu se lautou sful matasi. Mai lea whainga e na o le sfulu ono tesi ma le iwa sfulu iwa miliona o loo atangia e tutono o le tala whaatau au tu o le tupe lua o lua tolu lua o lua wha e whaatino ai le vaenga mua. E fitu tesi ma le ono miliona o le atu ina atu le tausanga whale tupe lua o lua wha lua o lua lima e wha mai ai le whaatinonga o le nesi tanga e tali atu ai i le mawalunga o le tau o le soifuanga. O le kola o le a whaatupe ina mai tupe maua le malo whaapea ai le soaswani ma le ACC e pei ona iai le 10 miliona mo le tausanga whale tupe lua o lua tolu lua o lua wha ma o le ato e tāpā foi seisi soaswani e wha mai ai le sitanga le tausanga whale tupe lua o lua wha lua o lua lima e pei ona wha maonia le kapeneta. Whaatasi ai matupe maua fuafuaina mo lea foi tausanga whale tupe. Mai a mata wha mamalu le nei sitanga tutongi o tangata whainga luenga le malo i le aso valo i ulai lua o lua tolu pe a pasia le tatou tala le tupe. O le tūlanga le mta upu sa la ngā e nisi o sui. Sa ia mo i whafta iai i le Fesosoani mo tātou tangata whainga luenga le malo. Lawa fionga i le fonga fetalai, e pei ona sila fia, o loo whawau pēr Fesosoani el malo mo le vaenga tuma oti. E pei ona iai le 3 miliona mo pisinisi laiti, e tauwala atu i le ofisa tututonu mo pisinisi po le Samoa Business Hub. Ma le isi 3 miliona mo pisinisi feololo, e tauwala atu i whale tupe o ati na e Samoa. Lawa fionga i le fonga fetalai, e ai fo inisia sui mamalu na fsilingia le vai ngā tupe lea e wha moe, wha amatu ina mai e le ACC. E soani ai whaatinonga le siitanga o tutongi le malo. Lawa fionga i le fonga fetalai e pei on silafia, e leo se taimi mua le nei o soani mai ai le ACC e le tala le tupe le malo. O le tausanga wha le tupe lua o lua tasi, le foi sa whamatu ina mai ai le 10 miliona mai le ACC. Saf soani tele le whaatinoina o soani el malo. Le na tu ina tuai le tai 5 tala i le tangata. Mo tangata anu uma ia oktopa lua o.
O lo soasoani mai fo'i le ACC le fa'atupeina le fausiaina o ofisa le malo ia tunu i fafo. Ai mai se fo'i o tupe tu'usa'o i fa'alapotopotoga le malo. Awa au nanga soasoani. E au fia ai le pulenga o tinei mu, ma le pulenga felauaʻiga ma femalagāʻiga i luga o le laueleele. Iai fo'i nisi o sui mamalu na fesiligia le fa'atinoina o nisi o pokalame ma fesoasoani e le malo. Ma fia tuuina atu sine fa'amatalaga pu'upu'u i luga o le fa'atinoina o nei fesoasoani. Soasoani mo tagata anu'a iai a'afiaga tumau o le soifua. Le afa'iga atu o lenei fesoasoani sa fa'amaonia e tala fa'atau autu o le tupe lua olua tolu le masina Iuni lua olua tolu e 2 miliona tālā. O le whaapoponga e tusa ma le 5 selau ma le tasi afe fit selau tālā. Sa pasia le tala whaatau whaapopo mua le tupe, le na pasia alo ia le masina o Februari lua olua tolu. E whaatino ina ai le whaapoponga e tai 5 sful tālā, mo na o masina o me ma Iuni lua olua tolu. Lo au fia I fo'i le nei wha au poponga, nisi ua leba o na le stala I le lise le mtanga luengo tina mtamaita. Ati na e o la alafanga maanga so tai. Ai sa tuai, o na tuina mai wha maoninga manu mera o tustupe. Ina ia mawhai na tuina tuai a lato wha manianga. E amata mai le aso sa lista lai. O lea la wa tue wha fo'i le vai ngā tupe sa uluai wha maonia. Le whaatinoina le nei fesoasoani, sa whaatulafonoina I lalo o tulafono tupe whaatauina. Mo tausanga whaatupe lua olua tasi, lua olua lua, ma le lua olua tolu. Pei on whaatinoina ai le whaamatuina atu o le tele o isi fesoasoani e le malo. E pei o fesoasoani tuina atu I whaltani malo ma pisinisi la aiti. I le lua olua tasi, lua olua lua, ma le lua olua tolu. O le sini ma le aunga o teuteunga le tulafono e nupi whae peo na pasia le fono au whai tulafono. O le whaapopoina lea o le whaamatuina atu le nei fesoasoani. I lalo tiute mga luenga whaatino le nupi whae. O le tausanga whae tupe lua olua tolu, lua olua whae. O le a whaamatuina atu ai loa le vai ngā tupe mo le nei fesoasoani. Mo I lātou o lo iai a fianga tu mau o le soifua I le nupi whae mo le whaatinoina. Ua o vaira peina le saunoanga lau whionga tu mai te minsta. Talo eno leo tatu tonu mai tatu malolonga o las Faraile. Ia, o leo e manatu la wha waulau saunoanga. Ia pa tatu te liu mai tatu malolonga. Pa tati ese ngā venga whono au mo lana malolonga masani o taeao. O lau insiwa e au wala I se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa maua. Kopi mbanguele kapungia. Kopere rope maua ngai. A fio mai nei loa I le Federal Pacific Finance no so mana o ngā tau tupe bak serving Samoa's financial needs.
O te whasisilatu ua, tua mteri nei tau manga al whono ao whaitu la whono. Ile, tua te riu mai e tātou malolonga i manatu ua, sao i alo le tau tenga le pa ia o le Palemene, o whasinga malosi whao o tātou ngā ruenga. E whatati ese tātou tol manga lo sao noa le whionga ni stau tupi. Me lea, ia u te tāpā man whaaralo whionga, mo le whao wino lo sao noa. Whaftai lau whionga le whonga le whono. Mo le whaua wina o le wholesanga fōi a le tātou mtanga ruenga tupe. A tātou tele i malolo, o tātou wha malostino, ia ua o ola o wholesanga i le nisi fōi o whionga whaipule sa whasilingia fōi le sao le tō manga mo e poponga tia, po tātou Samoa Victim Support. Lau whionga i le whonga whetalai, masui mamalo le whono au whaitu la whono. E ono waenga te tele i lalo le awivi o po kalame whaatino mo le neifso soani. E tu sai male malienga na sai nia i le vā le malo Samoa ma te o manga mo tangata poponga tia. O nei vaenga la o tau mawhai e oto atu, mo le sila fia e sui mamalu. Vaenga mo mua, si itia au nanga, mo le whaatal tanoa ina o e o lo a fia whaata si ai, ma e ua mo lia. Whaatino ina sa wanga i tutono a inga, po le counselling services. O le naunau ta inga mo le nei vaenga, o le fiso soani, ina ia whaalau te le ina, ma si itia nei au nanga le tō manga. A wale tau mawhai e fufo le nei whawhita auli. Vaenga lua, o le Paul Kalame whaalau i loa i te sono nuu mala la whanga, po le community-based prevention. O le nei vaenga o le Paul Kalame na wha moe, ina ia ta i mua ai li i mwhaipule. Whaatasi ai matama, ma li i tupulanga, i le una ia o le whiau, a wale tau fia o sa wanga i te tono ainga. Nuu mala la whanga, ma o le nei vaenga o le Paul Kalame. Le na whaatino ina i lalo le sini au tū, e le sa wāta mali. Vaenga tolu, whale sulu whai o tō manga. Mo le sila fia, e 5 maota po whale, o loo whaatino ina ai au nanga nei al tō manga. Ma o le maitau o le mtanga luenga o tupe, o le maua lunga, o le numera o le whanau sa anofoia, ma nofoia nei maota. Nau o atu, i le valu sfulta maiti, mai to tele lava i le whanau teine, mai le ono masina, le matutua, e o atu le sfulu iwa tausanga. O le to tele o neita maita, e o atu whaatasi ma o lātou tina. Ai o isi ta maita, na lavea ia e le to manga. O le soani la malo na wha aluina lea, mo le suavai, e le tise. Ai mai se ai lava matau mafutanga mo le whanau. E le ngata i lea, sa whaatino ina fo i aso fia ma o onga mo nai whanau. Vaenga wha, ala manuia ma le si itia ta mau ainga. O se tasi o ta ofi, o wha mao nia le te omanga. O le tele o bebe singa i te tono ainga. E afua mai le i le mativa, ma le 5 vai. Ma o le sini au tu o le nei vaenga o le Paul Kalame. O le tau mawhai le whaatamau ainga ina li i matupulanga i te tonu o nuu malalawhanga. Ma o le vaenga tonu lea, lea sa whasilingi e nisi o sui malu. Vaenga 5, Paul Kalame whaalau i loa i le atunu atoa. I lalo le nei vaenga o Paul Kalame o loo tu whaatasi ai se Paul Kalame whaapitoa. E tai mua ai ta mali. O lo avea mata i tai o le atunu. La tau te una ia le whiau taua. Mo le tau fia o sa wanga i te tono ainga. Vaenga ono, so soani mo le whanau, o loo whaatau sa vali ina o loa i le taulanga, po le Child Vendor Assistance Program. E tu sa ma le fast fulu mo ntupu le whanau, ua mawhai o na whaa o onga ina le malo i lalo le nei Paul Kalame. E te tongi sao i le to manga ia onga, le pili ia onga mo nei whanau. Whatasi ai ma le whaatupe ina o tō ninga, mai pisinisi o loo whaatau wina mai ai. Lawa fionga i le whonga whetalai,
e fesilingia, ma o loo fesilingia pea nei vai ngā tupe o whaamatu atu. Ai pei ona o oto i nātu, ua matua i te le sau, ma le sosoani le mālo le tō manga. A wale whaatino ina wana au nanga tā ua, ma le una ia pea o le whi au mo le atunu. Ina ia tātou ngā lulua so tau au pea, e tau fia, le sawa aina o tina, ma whanau teine i te tono a inga. O lo o ngatasi fo ilea ma le ta iala au tu mua, o le wha le leia le atina enga, o le soifuanga lau tele, o lo o le ta iala, mo le lumanai manuia o Samoa. Pai ngā tupe mo tā penanga wāli tari ngā māloa Samoa, i le Fonotele, mo wha aululunga le māloa tā pulenga. Whingal whautalai, e mo se avanoa. Ia, we e manatu no fo a se fa mai ale lele sa no ngal minsta o tupe ia ona to tulo le no lo to mal me le la me pelo to sai ia ona te lele nga ruenga fa fe ngai mal minsta o tupe ia ona to tulo le no fa o sa no ngalo fe fa tailo fi ngal fo petalai o vai ngā tupe fa tsau wina e tu sa mal luas full miliona tala i te tono tato packet fa mo mo tato fontanga le chocolate. O lea whaatino ina i tā penanga mo vaenga nei mo mua, whaaleleia ma le tā penaina o maota ma potu fono, o lea whaonga ina e au fiaile to o asala masina, o le tate maisi. Lua, tā penanga o wale puipuinga ma le baba aia lei, o whaululunga o malo o le tau pulenga, ma le au sfono. Tolu, tūlanga mo mia ma le soifua malo loina, ma au nanga tau le soifua malo loina. Wha, o fisota inga. Lima, whaaleleia o awala whaatasi ai ma au nanga tau ele tise ma le sua vai. Ono, tā penaina le vai lima, Botanical Garden, o le mataanga o le asia tuai le tupo Peritania. Fitu, au nanga whaafailau tusi. E pei ona sila fia, o le tausanga wha le tupe o le oloma nei, o le ave ele wha mua le tā penanga mo le nei fontanga tā ua. Ai o tausanga wha le tupe lua o lua lima, o le afa anganga mai ai le vai ngā tupe mo le tari ngā mālo. I lea fontanga ia o ke topa lua o lua wha. O le taimi nei, o loo wha awau pēa wha atautanoanga, ma pāanga mo ati na ale mālo, i tu e mawhai ai o na fisosoani mai ai, i a tātou tā penanga. Lawa fionga i le fonga le fono, na whailo mai e nisi e sui mamalu. Le maitau wina o le whaamatu i nātou sosoani e le mālo, I se whaalaputonga e tasi tau sanga uma, ai pe whea i se whaalaputonga i le atunu. Lawa fionga i le fonga whetalai o le tele o nei whaalaputonga. O loo iai malienga whaawau ma le malo Samoa mai tau sanga mawai. I lalo foi, o le whainga malo o tuanai. O so soani whaamatu i nātu ma whaatinoina e whaalaputonga fōu e peo na mai tau mai. Ua mai au na whaabaina ma whaata atia le lei au ipi o ngaluenga whaatino. Ma ua wha maonia fo ile iai o whainga whaavai, e mata i tū mai ilo ai tau nu unga o ngā luenga, mō vai ngā tupe tu inatu iai e le mālo. O nei tūlanga walai o na whaawhainga o fia o na whaawau pēa nei whainga pā anga ma le mālo. E le ngata ina ia wha mautu ai le wha o ngā ina lei o so soan tau tupe, ai mauti noa foi le au sia o tau nu unga mo mia, a wā le soifua manuia ma le ati ina enga lei o si o tātou watunu. Lawa fionga i le fonga le fono, sa la ngā e nisi o sui mamalu. Po le asa tūlanga wo ai le ati le aitala fo le whaital mālo le whaitupe o ati na e Samoa. Mo le sila fia tau no umaile nei whai ngā mālo. O lo o tātatia aitala fta tele, a nisi o whaital mālo, e tātou whaitupe o ati na, ua le mawhai o na tongina. Ma sa o lawa fo i nisi o nei no ngā tupe, wha masinonga. I le tausanga mai o nei whaitan mālo i le mālo, sa ngā lulua i loa le komiti wha apitoa le kapeneta. E toi whaatala noa ma whetu nai, ni aia i ngā fōu mo nei whaitan mālo. Ina ia mawhai o na toi whaawau le tongina o lātou ai tālafu, ma tū mau ai pēa le talaina o whaitan mālo, a wāle una ia o le tamau ainga. Ai mai se ai le tātou talinga mālo, mo le Fonotaga i le tausanga fōu. Lawa fionga i le fonga whetalai ma le malo le Palemene. Talu ona whaatino le nei ngā luenga so a komiti whaapitoa al kapeneta.
ua te le swinga le tali mai o nei faltali malo. I le tongina mai o lātou ai tālafu. E pei o tuunga o loo ai ia i mali e ngafo o no ngā tupe sa sainia. Ma o le amata i tuina le lei foi. E le faltupe o atina nei ai tālafu. Ina ia mai a le lei le tongina. Lau fionga le minista wa onga Mulinu'u matalonga. Ile mata upu sa e langaina. I se vai ngā tupe whapitoa mo le inclusive education. Wa mai ana feutanga i pulisile mtanga luenga tupe ma te fono le education sector advisory committee. E pe ona whaamanino ai fo i le pulisili ma mtanga luenga wa onga. I whaatala noanga le tala le tupe ma le komite le tala le tupe. O loo au fia ele mtanga luenga tupe, o official suetu sili, ma le komisia tangata whainga luenga le malo. O loo lava ma tutoe vai ngā tupe, i le tala le tupe le mtanga luenga. E whaatino ai vai ngā mana o mia, mo le inclusive education. E pei ona iai foi le education sector budget support, ma ia New Zealand, ma Australia. E le o tā mau pe whaapito le whaasoa o le sosoani, mai a tātou paanga, mo le ati nai, ona e fua lava i vaenga, wa ave iai le wha mua le vaenga ma oti o a onga, i tu tono sfulua masina o le tausanga wha le tupe. O loo au fia fo i lalo o le One Government Grant, OGG, moa onga uma, vaenga tupe moa onga, o loo ngafa, ma le nei ngalwenga, o le inclusive education. Lawa fionga i le fonga le fono, o loo lawa fionga i le fonga petalai. Sa ta ua foi se tase suis fono, le medical insurance. O lalo tu la fona nupi fa, o loo iai le NPF healthcare scheme, ma le med insure scheme. A le taimile nei, e leo whaatinoina ona le ifa amaluina aloa ia. A sa pasia te ungal tu la fona nupi fa te sanga lua o lima, ina ia mawhai ai ona whaatu nei te unga tupe insure. E whaapea na mafua na le whaatinoina, ona te o tele tangata lea whaafai ngā luenga ina tangata, na le langolango ina, ona o le taunga tā, mai le ngā whatia on tutongi. Masalo le neima tā upu insure, o le ato e sisila i ai komiti whaatonu, o le nupi wha e se taimi o iluma. Taltonu o lea ua mai ai le tele o fesili, a tonu tau te whaafonga mai o le tele o nisi fesili sa tuina mai, ia o lea sa mai a tali iai ma saunoa iai le tele o a fionga minister, ia a tonu wa whaamalia ina ai o tau finangalo, ia ma whaamalia ina ai fo ile tali ina ato fesili. Ia ele i seulo u va ai panua, ia e whaleo ina le anganga i whaafitai, ia i tapua inga lo i tu malo. Lo i tu malo, ia e se ase a u whaatalo whaatu ma. Ia ai teltonu o tau tapua inga leo leoa. Lea lava e manuia ai whaiva o le tau whaipule. Ma o te whaafitai atu, e le whaafonga tapua i mai sio i tu malo pele, ia numeratasi, mai ai tanga, e tau i fwai lalo. Ai mai se i fwoi le tapua inga, o ta maa matina whaale anganga, ia o loo whaanono manu, a wafa manianga, mo loo tūla i mai, mo le tātou i tū malo. Te whaaftaila o fionga le fonga whetalai, ia ona o le o lau tiute ma lau mtawhai o i tutono le nei maota. Ai mai se i fwoi langalang sua, al fai lau tusi, ia ma le ofisa le fono. Wha malo le folau. Whaftai i le matanga luenga. I whaululunga matanga luenga ta i tasi. O leo watino mai tātou paketi. Ia ona o lo o tau sao tāua. Ai mai se ai o le tau tiu te tau ave. E tau tua ai tātou whainga malo. Whaftai i le fionga le tātou ofisili. Sunga sao le titi. Maeva pithe mai. Pulenga malau whainga luenga mtanga luenga tupe. Maiava atalina e nari ai nuu. Mai tātou whaltupe tutonu. Te vanga viane tangi lima mai le utos.
E seti sione ba ai ma le slack. Awali itia sine Korea. O ile fionga ia le malu. Ia whawhelo ia tifo ile malu Celestina Puleanga. Ia o le pule fou lea le tatou ofisa le nupi wha. Ai mai sei fo ile pulenga. Ia whawhelo ia tifo ia moa au tau Raie Silipa. Ia o le tatou ofisa o le whatupe o ati nai. Ia maleanganga whaafitai. Ia tui whaasina sieni mai le ofisa le sifa. Ia e tu sai. O la o tō ngā luenga ma le tualalo ma le whautua mai pēa i la o tō minista. I e mawhai ai o na whaatino le nei ngā luenga. Whaafitai lau whionga tamaitai Palemia, sui Palemia, ia mai se sau whainga le tātou ka peneta. Ai mai se foi sui whai pula le mauta. I la o tō lango lango. Tu sai foi o tiute ma tau mawhainga. Ale tū langa o lo whaatatia mai e le tātou tala whaatau au tū o le tupe. Soifua mai e manuia. Ko, tau noa lau whionga le tumaitai minista o tupe. Ma lo lawa mo forsanga malama, tono le fu whaafunga ma le toa mauta. Ia, ma loa le sau noa, whaafutai fu ile. Ia, i mtanga luenga, pulisili ma mtanga luenga, me se fu mtanga luenga umal malo. E watu whaatasia le nei tala le tupe. Ia, e whaamalu atu lau whionga le minista o na saiele, sui lau vai mangunu me tasile sa fia fasili mai. Ja, tu mau alo fia fasili po wa melo finga. Ja, ole tu mai tu alo fasili le alo fasili me tai tasi o lo. Amale ina fo ina finga le. Lo finga pe mo se no fa mo. Oi, ja. Jo le la vasa usta ia la volo finanga se mai. Ese sa no mai po la se me sa ela ngai pe se me fa o sa nge. Ero finga sa la ngai. Ja. Ole Haftai mo la no. O launga wharau i tere tala le tupe, ia pera u wharasanga manino, sa whawai rungo le tātou PDS. Ma watari mai uma isi matanga ruenga i matau pu uma sa ula ngā. Wangana aide me tasi lea sa whaatari se i saunoa le minsta o tupe, i le Priority Area 13, Improved Accountability. Le manai e o le vaenga lau saunoanga loro whapea mai. O le ngaluenga lava ma le tiuti a lau tōm tanga ruenga le tupe, a tele vai atu o tele le isi tū, o na tau tātā mai le o ngā tutonu. O la nganga moni ale nā, sa avatu ai lau forasanga ka lau ai tele. Lau e whionga i le whonga whetalai. Nā ona tu watu se tu alalo. Lua nei tu alalo e fia whai atu. Ilalo expected outcomes of vaenga improved accountability and more meaile honest and timely reporting by all government services. Wa mata wina le tele o tātou annual reports here au mai, wa le o iai se summary a latou tala tupe, tu summary tu la fono. O le whamtalanga i tu mai, o na o le taimi le deadline wa taun submit mai lako annual reports e le i ready tala tupe. A manai o tūlanga le nā, o le wawa ai e komiti wha Palemene i aims and objectives o lea tausanga a le mitanga ruenga nā, ma whaatustusai activities i alo o adu ai tala tupe, po tala whia ngai po alain. E moni o iai le vaenga le audit, la tau te muri mai whai le performance audit. A manai o le mea lea ina ia improved accountability o le wawa aifo i o nei tō tino o le Palemene i an komiti e tūlanga o tō annual reports. Ia malona lua le muri fo i leo tua lalo. Manino lava le matawha i o le vaenga le audit o mai wa aipo le leina wha o ngā tupe. A si fautuanga, meu matawina lo sui. Ma neia lava pe a mauti noa ele mof. Ua whaatino ngā ruenga o mene o ati nae o na whatu a release leo payment. O na mea ua mata wina lo sui. Ia si tua lalo le nā. A le mea leanga mo le mea o le ave o payments. A rei whatinoa ngā ruenga. Lo whionga le whonga whitalai, paua le sau tua lalo, manuel tato whono. Ia, malo a whaftai mo le tua lalo. Ia, o le tua lalo lo whionga le minsta. Ia, mo le anga iluma, whautuanga o tuinu atu. Ia, kire kaukari mai ai. Ia, kifia sao no. Ia, tot pela no lo whionga le minsta. Lo whionga le whonga whitalai,
ua whaamauina matalia ata o tol fautuanga ma tualalo lau fionga le si whaipule. Fionga futalai whaftai tele, ua lava le whai maula nei tu malo nei weekend, whaftai. Lo lava, whaftai. Ia, o leo ua mai a talfuitau malo, tu sa o ta upuna la ngā suis fono I saunuanga whalau I tele, tu langa tau tupe, ale malo. E fionga whaftalai, e mua se ava noa. Ia, ua tau tua upenga lo fina ngalo, o leo ua se e le sa whaftalai. Ia, ma ua umafoin whai tu lau tala, wha mai ai. E wha maru ua tu sui, a whai e, ma ua se ava noa I meta I tas. Ia, o lava noa na e wha leo mai ai. Whaftai. A temine, e le tu solo muri tatou. Sa, ua. Alu a tatou, alu luma. Ia, ua, mai a fōn wha tū le lafo. Mo le whaitang wha lua tu la fono tau wha ofi. I le aso tolu sfuru me. Lua lua tolu ma ua wha apea on wha luena. O lea, o le atu ina atu loa le fasiri. Sili, po la whaitau ina le tu la fono tau wha ofi. O le whaitau ino tupe, lua lua tolu, lua lua wha, ilo na whaitang wha lua. O e fina ngaro iei sa unua mare ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. O stula fono e whaatanga ina ele whaatau ina o nisi o whaingo tupe, ma le whaaputu ngā tupe, ma tanga rengo tupe, ma le teu ngā tupe le te suma vaenga. Ma lona whaonga ina whaaputoa ngā rengo whaatino, mga rengo whaatino lai titu ina atu ma tanga rengo mo fisa. Ngā rengo whaatino e tu ina atu isi vaenga. Ma ngā luenga u whaia e vei msui o le malo. Mo le tausanga whaal tupe whai wina le stols fulo Iuni lua whirus fulfa. Tausanga whaal tupe lua whirus fultolu, lua whirus fulfa. Ngā luenga e so ai. A o le ialo atu, le ilo longa au le ili o le tulafon tau whaofi, o te fia whaelo atu, whaasaonga la iti, ua maea o na whaia i le tala whaatau au tuotupe, lua o lua tolu, lua o lua wha, ile, mua mua, lo minga Samoa, I tu lau whasu tolu, ono sfutasi, ono sfutolu, ono surulima, valu sfulu, se lau lua sfulu, se lau lima sfutasi, anga iatu, se lau lima sfutolu, se lau ono sfulu maleono, se lau iva suluiva, anga iatu le lua o lua, lua se lau lua lua, anga iatu le lua lua fa, lua lua lima, oi lua lua lima lima, male, lua, lo minga peritania, I tu lau e lua, I tu lau e fa, se lau fa su fa, anga I se lau fa su luono, se lau iwa su tolu, se lau iwa su fa, se lau iwa su luono, male lua se lau su luono. O loo whaelo atu whaasaonga I le tu lau lima whaasamoa, ma le tu lau lima whaaperitania, o le lipoti al komiti o tupe maua, ma tupe tutongi I le tala whaatau au tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. O nā whautu ina atu I le pepe whaapopo o ngā luenga, lua o lua tolu, lua o lua wha, numero lua, maua mai a tufutu whaina atu I lunga o a o tau lau lau. Tula fonta whaofi o le whaatawina o tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha, I loi longa au I ili. O le asa ngai aturoa le whana wao, I le ilo I longa au I ili o tula fonta whaofi, o le whaatawina o tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. E mawhai on sao noa whaatepa suis whono im taupu. O lo tūsia le tala whaatau au tupe maua. Ma tupe tutongi le malo Samoa. Mo le tausanga whaal tupe, whaawina a so torsfuru Iuni lua o lua wha. Whaapea fo le lipoti a le komiti o tupe maua. Ma tupe tutongi I le tala whaatau au tupe maua. Ma tupe tutongi le malo Samoa. Mo le tausanga whaal tupe whaawina. Aso torsfuru Iuni, lua o lua wha. Pepa al Palemene, lua o lua tolu,
lua o lua wha numero tors fuma le lima. E tu saim tu lafon tu mau tasi tol wha e a mata i longa au ili o tu lafon tau wha ofi i ona whamtalanga. Whamtalanga mua vai ngā tupe matala wha atatau, matala ngā ruenga, tupe alu wha atatauina. Tanga ruenga wha atoanga mo whai ngā whaiva. Au whai tupe alu wha atatauina, se furu iwa miliona, iwa se lau onsu fitu afe, wha se lau varus furu tā lā. Siri po la vea le a whai tupe alu. Whianga te le whiang futalai. Ia, sei whai loa le whaenga whatoanga na sina whafsili a ona o le tūlanga le sai ai le tala tupe lua tolu. E ai le se lau whasuru afe mo po kalame o manu ai niu. Ia leo peo vai atu le tūlanga le nei, o mo toino le niu. O le toino le niu le sai ai le se lau whasuru afe ia leo sau le tala tupe nei o le se tūlanga. Ia peo se whafsili na e mesi o le niu ia o le malo si anga na si o tatu atinu e whafsili atu ai le whionga i le tei fono pe o le ise tupe e tue whaamatu atu i tua mole atina ina o toino le niu. Ia malo nganga whalalo lau whionga whangfta. Te tūrai mai lau whionga te fono? Aftai mo le siri lau whionga le sui mamaru wai maunganu me tasi. Ia tūlanga pēo nei whafsiri ngia lau whionga. Ia o whapenana so longa nā pēnei whafonga atu i saunanga le whionga le Minster. O lo whanga solo le, o lo le leina whanga solo i o lo tu mai le whatuatuanga i tātou i tū mālo taitasi. Whaonga ai vai ngā tupel milion. So soani le ati. Nā e lea malengang whaloalo. Sili, para vea le a whautupelu, tūra mai lau whionga Minster. Ia, na whapulpura a tili. E na ona vese le tupele se lau whasuru afe. Aolo iai i afso soani tu sao. Ele i le watu na saini le soani mai Amerika i le wipti o watu ma le miliona. Soani lalna, o le tu sao i lima o le au whaifatoanga. Ato ai ma le melen sao no i te te fono soani i tato fono whabai. E na se lau whasuru la le ai mai. Al tamilisanga ato le tunu. Watu sao i lima lau whaifatoanga o lo ngafa ma le tato a whalapotonga le wipti. Nungang whalalo. Sili, o la vea le a whaitupealu, whaatawina e se furu iwa miliona, iwa sa lau onu su fitu afe, wha se lau varus furu tā la, ma tala whaatau mo mtanga luenga o whaatoanga, ma whainga whaiva ma vaenga o le whamtalanga, o e finangaro e sau nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Pisinisi, ala manuia maleipa, au whaitupealu whaatawina, se furu valu miliona, iwa se lau duas furu ono afe, valu se lau fitsu tasi tā la. Au whionga e whangwhitalai. Te tulai mai re, sui sa printer. Ia si mea pia mala mai. I le parapatonga leo le Samoa Business Hub le sa unole, bai taimi style. Tasi nei parapatonga lo, hama moe e le malo, tau atina ina o tātou private sector. Le au titilo atu, ia le wapa le lima suru afe mai le tau sanga watu pe o tea. Ia afe malama po wale ta wale papa po le meua, ia ke si vai ngā tupe o lo tua ia ile. Watasi nei ia whalaptonga lau whionga o matua i longa le au ngā i tātou au tina e laiti, mai sa pisinisi laiti, tina o onga o tātou tangata i nei lo fai pisinisi. Ia lo tawa, le fai sa ual ele la ungale ni sta ta wote ale o fa pa ulalo la tupe e na fie mama pe se ma fuan na fio te tu le melo fuanga te telefone hasta i mo sidi la fuanga su mal o le tulanga pe ne ta o ta to fa sa ta noanga male fuanga de di pule ta to pa nga le o pisnisi ia o fa pe nana solo ngale lei o va nga foi le na tu esel vaenga se leni lea a o lo o fa ma di ina fa senganga o la to fuang fai mo ta penanga o fa mo ele malanga fa lalo so sonia tu business light Te lau fiong. Tu lai mai su so pete. To tasila le simele lau fiong ale. E fa pena foi le tato so soani le I
i private sector organisation. Le sa lu se lau lima suafi. Ia le fo fa u le lu se lau. E pe le pa le ni fo le ia le fata u ole le ngoblanga. Fata u ole ati na private sector. Ale le fatino mai e reflect i tatu tupe le ave ole fa pa u la lo fa lo. Te tu le melo con te telefono? Ia pe ar tulanga na no ta u mo tulanga na tas ele o ye se tulanga fa pe o ma mai va ai el malole mo si de fia foi la o fionga o la sa si la il faingo tato li potine o de va enga tato official tupe ele o senga nga faingo fia fa senga nga tato seleni ele o ave se ai la le fa ta u tulanga le pe na ta u melenga fa lo ia malo sili para ver la faio. Para ver a fai tupe alfa tawina es full value miliona e va se la duas furono afe va se la fitu tasita la matala fa tau mamtanga luenga businessi ala manuia malepa ma vaenga o famtalanga o e finangalo ia sa no mali oe au ese le ai ua manu malo le oe tanga luenga so tainga ma famtalanga teknolosi a fai tupe alfa tawina sfutasi miliona lima se lau iwa sfugono afe, valu se lau lima sfutala. Sili pula vela fa utupealu fa tawina, sfutasi miliona, lima se lau iwa sfugono afe, valu se lau lima sfutala, matala fa tau montanga renga of sota inga, ma famtalanga teknolosi, ma vaenga o famtalanga, o e fina ngalo yesa no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Tanga ruenga wa onga, ta longa, manganu. Au fai tupealu fa tawina, se lau to suruiva miliona, se lau on sulua afe, fit se lau fa sulvalu ta la. Sili, pola vea le fai tupealu fa tawina, se lau to suruiva miliona, se lau on sulua afe, fit se lau fa sulvalu ta la, matala fa tau momtanga ruenga wa onga, ta longa, manganu, ma vai ngal fam talanga o e fina ngalo e sa no mali yoe au ese le ai ua man malo le yoe tanga ronga tupe au fai tupe alu fa tawina Whianga te le whianga whangtalai e fia tu lai foi nei tu lao no le wo im tanga ronga tupe e ai le fai se fau la vema se metaitas e moli le nganga whaftai le whianga whangtalai ona wa tofia foi se kasi foi o tamali i foi leitu malo vai monga tolu so soani le komite o tupe a mese nisi komite mo le nganga faftai leitu malo ile palo alo wa avele suis fono foi vai monga tolu a nai fasili la fionga ile tai fono o le mele o le onga finale leo le sa avese la wafe ana tonu al tablet fasili i tupe ele leo matanga longa tupe e o tupe le tau tua le afai on sai mese i uma tau atu o se ka on sai mai tanga longa tupe afai tupe alu fa tawina se lau su familiona fa se lau fit su tasi afe tot se lau mal fitu tala ia lo termine lau fenga le te fono e fia singi ele suir vai monga se lau afe le sa tuina tuila anga fa pito mo leo ele lua tolu ele lau sau le tala tupe o le se mea na fafsilia po fa awau po mai al galwenga te on sai me yala o te fai me fa li la o fionga te telefon lua on pam pensini ya le me tau o le pam pensini sa 2 miliona ya le o sau tolu miliona ia o le fasili la na tulanga langa e po le alme o to o tolu miliona le pam pensini ia pa na le foi fa wa tala o fa tau se pam o le numela tolu la o fionga ile te telefono o le afianga tu mau soifua le na ia ile tatu tala tu pena ia lo tolu e 2 miliona 2.5 a le o sau bo 2 miliona o fasili la e po le alme o ina e ma fa e tau no i lunga numera a le o sau 2 miliona o le numela lona fa tangata pensione matitua tala tupe sai ai lo tolu e tolu su 5 miliona a le o sau tolu miliona mol sila fia ne te we sau no mai a fe o titangata e toi fa popo i foi tangata e le la atoa le tau sanga e ono 5 ia le sau tolu 5 au sau pa u
O le lena o lima, o le forensic audit. Le sa 5 miliona, a le o sa 1 miliona. O le fesili la le o whianga te fono. O no le il malama anga fo il nei tumalo. Po wei se whatanganga al chief auditor. E au mai ni tangata I whafo le whaisa sau noa le whianga le tamaitai minsta. Ia o tulang kapena ata silfia la o whianga te fono. O le o kika e tuto o tasia. A fesili la le o whianga wale sa tau amia. Po wei se approve my chief auditor. E mai ni tangata I whafo e au rei whaongaina lana staff. Ia o malme muli o le ACC. Ia peo le tūlanga whaina pe toi whaawau le si se 10 miliona na ngale lua tausanga ia e mai ei pe ia malanganga whalalo le o whionga te fono. Se tūlai pēna o whionga te fono. Aftai. Oi? Taimira o whionga whongatalai. Ia. Whasawinga o taimira. Mor whasawinga o le taimira o whionga te fono. Ia. Se tu atula pōre, susat peitea. Tasi asi mesi o te whia marmamaina o whionga o no sautara noai fo I mele o le. Le sa le Samoa Climate Resilient Transport Project. Le sa ia ile top serau varsuafi. Era upa ule varsuafi po la po bo. Mai al le poloketi po le meo le fatawaina. Pa me mole na o whionga. No whionga. Ah, ole tu le mai lo whionga te fono se tu atula no le mesta. Ma le lo whionga. Ale famna tu le le tūlanga o tatu tūla fontu mau. E taula vonu tūla I meile sui ma tau meile ngu mera le output o le sau noa I eilanga le mo ke follow ho. Ia ape o le whaatala loa le anga I mei ofisiri ma le whaalora. Ia, e sa o le whautuanga le minsta. O, so se sui a tūla I mai. Ia, tau tino mai le mea tonu ana te fisiringi ai. E le tō mana mia whaalawo I tele, lu tatu o I mea te itas. Se tūla I mai la whionga te telefonu. Ia malo whaftai. Ia, la ua matatu I le whasosolo atu ia fesilia le whionga le sui mamalua mai monga tasi. A matatu I lalo I le fesili lelo no ono lena mulmuli maila o whionga. O le ACC le tatou 10 miliona le te fesiringia. O le lau whionga le sui mamalu. Salo e morisi le fia. E le ai se tātou taluana whaawai mai tātou tala neo si tanga nei e le taitaina whai e se tausanga stasi. E lua tausanga e whaatino ai. O le 10 miliona la lea na mai le sisi e whaatino ai tātou si tanga e mo tausanga e lua. Ma le ngang whaaloalo. Tātou se e mai tātou audits, pe ona le o kika sili, pe o le suetu sili, pe ona e fisiringia. Le ngang whaaloalo. O le vaenga le o le o kika. E ia lato ethics. E ia e le mawhaina o le tartonunga ma le na matou tartanoina le whionga le o kikasili le suetu sili o le whamtalanga na tuina mai. E le taitai e le ai ma se nganga whapea o ia te ia whapea e le fia e whata o lona nganga wha I le whatinoina o tiute o lo whapenana tu e se lau se 4%. E le o ia se nganga whapena o iai talia mal fia le whionga so tu sili tu langa le pe na fsiringia o le tau whionga fongfterai ia malia no se le te fono manemta upulea o le forensic audit o te tula ia tu langa o whenga whawai ona ia tangia mai le fesilia le suia vai maunga mua e pei e mana o mia ia le whaatananga ale o kika e whai eisa ngā duenga. O le mea I fia whamalama, o whaasa. Le ai e pule an malo ia. A mana o le malo e whai le forensic audit, e whai le forensic audit. E hei amata whai oi ale o kika. Ai mai se lava I le whaangai o inga o ngā duenga whai pea. Ai leise nā mea, lau whionga le I whai pule. Whapea tau fesili I le malo. Pea mai se whaatananga ale o kika. E whai e ngā luenga le. Ia, sarfu ma whai tala le whongftrai ang pōl me lea. Ia lea langa mai a suile o vai monga numero tas. Me lea, se whai ma matalia taurumanga ma whamtalanga o tātou whono. Ma le umi o tātou whono. Se tulai mai lau whanga te whono. O ia tātou pensione le tātou
O fisili e lua e ka vai tātou pensioni. Mo sila fia e lau fionga. Sui mamaru. E le stala i a tātou tangata e le a whaila artu langalea na le stala i le tau sanga mua mua. O le ala wo o mari tau salongo lona lua. O le pea na uta ua. O le fo i o lo whawasenga lava e i le tūlanga la i le stala. O le mafuanga fo ila nau e isi ta mai pa ulea. O no lea e sila atu le vaenga ria e whaia le vaia tātou mtanga luanga lea. Po solonga le lei bea uma. Ma le ngang whaaloalo. Pe e se si meo pa uma. O ia le pamu. Le la te taria tu tā pamu le na misi. Pensini o tātou pam pensini. O le tūlanga lea peo na efsiringia. Ia. O le afoli mena e fia mana o mia o le tātou pamu lea le ia sa o leila o fionga na matou a mia fo ia na whatatanoina le vaenga le tūlanga le pamu. E 3 miliona tātou whatawai le pamu lea le wa mai lalo le malo. Sa iai le sa au mai le tau e 4 miliona. Ia na tatalo le o tātou tanga ruenga o tupi. Ma wai le o pa ua tasi miliona nau pa ua 3 miliona ma le ngang whaaloalo. Ia lau whianga whangtarai u whamalia ina le nei tu me le mita ea le sui nei o le anga vaa o le sui tei whonu a le saunoanga tamai tai Palemene. Pea pōlenga nā lau whianga o no mo meo to finga nei whaltu la whono o lo e ala to malu si anga i whaatino e na to ia ulea o malie fo sui lau whianga. Le to wha si dia fo se tala se sui o le saunoa le Palemene. Ia e pūle arwhinga malola to i la to whainga whawaia. Sili, wala avea le awhai tu pearu whaktawina. Lau whionga whangatalai. Ia. O le itali mai le. Ia, malia lau whionga te telefono. Pe wae. Male to tasi male fisidi le la wat. Te koe whainga lau fisidi. O le output 15. 864. I tu stele le. O le atau no le ACC ma 10 milion. Atu le whalongo tuau sau si whamalmanga le milion ngale sau mai le camping control authority po o le mele o se dividend po le mele po se tupe ala mai ele mitanga luenga le mitanga foi vai ta tu talo o pingo matulanga na le sau ile milion ngale mai di tonu i o le sau le milion fa mol mol po mau mai lo fiona te telefone ia le o mai watu le o tātou miliona le mai tātou camping fo ile o le sa o le fisidi lau fiong e le te fia mamla mai whaungaina. Le ai le ngang whaaloalo lau fiong. O le tātou miliona le ai le se dividends. O le mea o tupe ia tātou o le miliona le o le budget support. Le ngang whaaloalo lau fiong. Siri pala vea le fa tu pealu fa tawina se lausu fa miliona fa se lau fit su tasiafe to se lau mal fit la ma tal fa tau mo tanga lo tupe ma vai ngol fam talanga o e fina ngalo e sa no mele yoe au ese le ai o mano malo le yoe ta tu man tanga lo ngam tau le vai fafo ma fa tau inga au fa e tu pealu fa tawina Lua su 7 miliona, lua se lau malima afe, fa se lau lima ta la. Sili, la vea la fa utupearu fa tawina, e lua su 7 miliona, lua se lau malima afe, fa se lau lima ta la, ma tala fa tau, mo mtanga ruenga mta tau de vai fafo, ma fa tau inga ma vaenga fa mtalanga. O e fina ngano iai sa nomani ioe. Au ese le ai. O mano malo le ioe. Tanga ruenga, soi fua malo roina. Au fai tu pealu, fa tawina, se lau fas furuono miliona. 5 se lau fas u faafe, valu se lau maleiva ta la. Sili, la vera fai tu pealu, fa tawina, e se lau fas furuono miliona. 5 se lau fas u faafe, valu se lau maleiva ta la. Ma tala fa tau mo mtanga ruenga soi fua maloloina, ma vaenga fa mtalanga. O e fina ngaro e sao no mani oe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Tanga ruenga, fa msinonga, ma pulenga tau fa msinonga. O le au fai tu pearu fa tauina,
15 miliona, 5 selau fitsulu afe, ono selau ono sfuluono ta la. Sili, la vea le fa itu pealu fa tawina, 15 miliona, 5 selau fitsulu afe, ono selau male, ono selau, ono sfuluono ta la. Matala fa tau mon tanga luenga fam sinonga, male pulenga tau fam sinonga, ma vaenga o fam talanga, o e fina ngalo esa no mari oe. Au ese le ai, ua man malo le ioe. Tanga luenga, puna oa fa natura, male sisi o manga. Au fa itu pearu fa tawina, luas furuiva miliona, tolu se lau fitsu fa afe, fa se lau wonos furta la. Sili, la vera fa itu pearu fa tawina, e luas furuiva miliona, tolu se lau fitsu fa afe, fa se lau wonos furta la, ma tala fa tatau mo mtanga wenga, o puna oa fa natura, ma sisi o manga, ma vaenga fa mtalanga. O e fina ngado e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua man malo le ioe. Tangaruenga leo leo, falpui pui, ma le toi fuata inga. Au fai tu pealu fa tawina, 5 miliona, fit salau ma tasiafe, ono salau wivas furta la. Sili, po la avea, le fai tu pealu fa tawina, e 5 miliona, fit salau ma tasi afe, ono salau wivas furta la. Ma tala fa tau mo mtanga luenga leo leo, falpui pui, ma le toi fuata inga, ma vaenga fa mtalanga. O e fina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga al Palemene. Au fai tu pealu fa tawina, 1 miliona, 5 salau valsu toru afe, valsu salau 5 sul toru ta la. Sili, la vela fai tu pealu fa tawina, e 1 miliona, 5 salau valsu toru afe, valsu salau 5 sul toru ta la, ma tala fa tau mon tanga luenga al Palemene, ma vaenga al famtalanga, o e fina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga tiute, o tupe maua. Au fai tu pealu fa tawina. 13 miliona, fa se lau fa sutasi afe, ma le 5 sul 5 ta la. Sili, la vela fa tu pealu fa tawina, e 13 miliona, fa se lau fa sutasi afe, ma le 5 sul 5 ta la. Ma tala fa tau mo mtanga ruenga o tiute mtupe maua, ma vaenga o famtalanga, o e fina ngano e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tatu o mai mtanga ruenga o tina, tamai tai, ma tina unu, ma fio anga, ma anga so tai. Au fai tu pearu fa tawina, onos fulfa miliona. Fetu se lau 5 sul 5 afe, ma le torsu fulu ono ta la. Sili, la vera fa tu pealu fa tawina, e onos fulfa miliona, fetu se lau 5 sul 5 afe, ma le torsu fulu ono ta la. Ma tala fa tau mon tanga luengo tina, ma tamai tai, a tina e nuu, ma fio anga, ma anga so tai, ma vaenga famtalanga, o e fina ngaro e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga, o ngā luenga, whira ua inga, ma tina ese. Au fai tu pealu fa tawina, Fast 2 miliona, fitselau, fitsuiva, afe, 5 selau malfa ta la. Sili, po la avea, le au fai tu pealu fa tawina, e fast 2 miliona, fitselau, fitsuiva, afe, 5 selau malfa ta la. Matala fa tatau, mol mtanga ruenga o ngā ruenga, whila ua inga, maati na ese, ma vaenga o famtalanga. O e whina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe.
o fisa o le loia sili. Au whai tu pearu whaatawina, 5 miliona, waru se lau whaasfuru afe, mana fitsu 5 tā la. Sili, o la vele au whai tu pearu whaatawina, 5 miliona, waru se lau whaasfuru afe, mana fitsu 5 tā la, ma tala whaatau, mo le ofisa loia sili, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manamalo le i oe. Tangaruenga, pule masu e tusi au au. Au whai tu pealu whaatawina, 5 miliona, whaasalau iwa sulua afe, iwa salau iwa suluiwa tā la. Sili, ola vele au whai tu pealu whaatawina, e 5 miliona, whaasalau iwa sulua afe, iwa salau male iwa suluiwa tā la, ma tala whaatau mo le official pule, ma su e tusi au au, ma vaenga o whamtalanga. O e whingaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Komisi o whainga pālota. Au whai tu pearu whaatawina, 5 miliona, lua salau ono afe, fitu salau tosu 5 tā la. Sili, po le avea, le au whai tu pearu whaatawina, e 5 miliona, lua salau ono afe, fitu salau tosu 5 tā la, ma tala whaatatau mo le ofisa o komisi o whainga pālota, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Ofisa o le whailotusi o le whono wao whaitula whono. Au whai tu pealu whaatawina, 2 miliona, lua se lau rusu fitu afe, se lau iwa suiwa tā la. Sili, o la avea le whai tu pealu whaatawina, e 2 miliona, lua se lau rusu fitu afe, se lau iwa suiwa tā la. Ma tala whaatau mo le ofisa o le whailotusi o le whono a wao whaitula whono, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Komisina o sulfa inga. Au whai tu pearu whaatawina, 10 miliona, ona se lau walsu toru afe, iwa se lau male lua tā la. Sili, o la avea la whai tu pearu whaatawina, e 10 miliona, ona se lau walsu toru afe, iwa se lau male lua tā la, ma tala whaatau mo le official komisina o sulfa inga, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Komisi o le au whaingaruenga o ngaruenga malo, au whai tu pealu whaatawina. Se 4 miliona, 5 se lau tosu afe, 2 se lau 2 tā la. Sili, o la vera whai tu pealu whaatawina, e se 4 miliona, 5 se lau tosu afe, 2 se lau 2 tā la. Ma tala whaatatau, mo le komisi o le au whaingaruenga o ngaruenga le malo, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Ofisa o whainu mera whaamawina. Au whai tu pealu whaatawina, 5 miliona, fit se lau walsu riwa afe, tōru se lau onsu 5 tā la. Sili, o la avea la whai tu pealu whaatawina, e 5 miliona, fit se lau walsu riwa afe, tōru se lau onsu 5 tā la, ma tala whaatatau, mo le ofisa o whainu mera whaamawina, ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro e sao nomani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. Ngā ruenga, tauala manuia, mati nae ale malo. Au whai tu pealu whaatawina, 7 miliona, walu se lau whasuru afe, 2 se lau fitsuruiwa tā la. Sili, po rea avea la whai tu pealu whaatawina, e 7 miliona,
Wal se lau whasuru afe, lua se lau fitsu riva tā la. Ma tala whatatau mo tanga urenga o ngā luenga, tau ala manuia, ma ti nae ale malo, ma vaenga o whamtalanga. O e whingaro e sao no mari ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. Komisi o le toe fuata inga o tu la fono Samoa. Au whai tu pealu whatawina. Tasi miliona, 5 salau ma leono afe, val salau val suruono tā la. Sili, la vele au whai tu pealu whatawina, e tasi miliona, 5 salau ma leono afe, val salau val suruono tā la. Ma tala whatatau, mo le komisi o le toe fuata inga o tu la fono Samoa, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro e sao no mani ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. Au whai tu pealu, ao, whaatawina, lua o lua toru, lua o lua wha. Fit se lau 5 miliona, lua se lau ono su tasi afe, wha se lau wha su 5 tā la. Sili, o le avea le whai tu pealu ao, whaatawina, mo mtanga luenga le malo, lua o lua toru, lua o lua wha, e fit se lau 5 miliona, lua se lau on su tasi afe, wha se lau wha su 5 tā la, ma vaenga on whamtalanga. O e whingaro e sao no mani ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. Sili, o le avea le whamtalanga, ma vaenga o tu la fono, o e whingaro e sao no mani ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. Foi upulua. Whamtu watu, ma le whatawina, o le fit se lau 5 miliona, lua se lau on su tasi afe, wha se lau wha su 5 tā la, mai whaputu ngā tupe ale mtanga luenga o tupe. Fasili, po la ver foi pulua, ma vaenga o tu la fono, o e whingaro e sao no mari ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi uputolu. Whamtu watu, ma le whatawina o le wha se lau wha su tasi afe, wha se lau ono su tasi tā la, ma le teo ngā tupe a le tausi mā vaenga le malo. Sili, o la ver foi tolu, ma vaenga o tu la fono, o e whingaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi upu wha. Whamtu watu, ma le whatawina o le 2 miliona. Fit se lau fitsu fitu afe. Valu se lau whasu tolu tā la. Mai whaputu ngā tupe mtanga luenga tupe. Sili, po la ver foi upu wha, ma vaenga o tu la fono, o e whingaro i eisa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua mani ngoa. Foi mua, i ngoa pupuu ma le amatanga. I ngoa whatawino tupe, lua olu toru, lua olu wha. Sili, po la ver foi mua, ma le ngoa, ma vaenga o tu la fono. O e whingaro e sao no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whaasisila atu, ua whangasolo tu la fonto whaofi, o le whatawino tupe lu olo toru, lu olo wha, e au noa ma se teuteunga. Tu la fono, tau whaofi, o le whatawino tupe, lu olo toru, lu olo wha, i lona whaitaunga whaatoru. Tu lai mai lau whionga le mistau tupe. Wa fionga i le fonga fitalai, o se whātū le lafo. Ina ia whaitawina nei le tū lafo no tau whaofi. O le whaatawina o tupe, lua o lua tolu, lua o lua wha. I lona whaitaunga whaatolu. Whalua,
E minsta leo leo fa pipui, fa per minsta so fu maloloina, fa per minsta so tainga, fa per for minsta puna oa, mal se o manga. Sili, tra fa to inele, tu la fonto fa ofi, o le fa to ino tupe lu olu toru, lu olu fa, e non fa to fa toru, o e fina ngalo yai sa no mali yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. O se tu la fono e whaatanga ina le whaatauino nisi o whaingo tupe, ma le whaaputunga tupe, o tanga rengo tupe, ma le teunga tupe, le tau si mawaenga. Ma lona whaonga aina whaaputoa ngā ruenga whaatino, mga ruenga whaatino la iti e tu ina atu tanga ruenga mo ofisa. Ngā ruenga whaatino e tu ina atu isi vaenga. Ma ngā ruenga u whaia vei masui o le malo, mo le tau sanga whale tupe e whai wina le stolu sfulu iuni lua filus fulfa. Tau sanga whale tupe lua filus fultolu, lua filus fulfa. O te fia lava e whaasisi la atu, ua mai on whaanga solo, le tu lafon tau whaofi, o le whaatau ino tupe lua olu o toru, lua olu o wha, i le Palemene o poto poto, ma o whaapea na pasia e le fono o au whai tu lafono. Ma lole on sai, tāra whea ngai le lei lava ma le tatu teimi whaatūranga ina. Ia, e manatu ua tatau ana whai statou malolonga. Ua toru vai aso o tātou whea ngai ma Fonotaga e mese lava. O le tātou tala o le tupe pe ona pasia nei. O le alala ia le toa nei taritari ai, ma amolo na waa whaasaviri. Ina ua pale i ngalu tuu, se ngā papa le tupu, e pe o le moafitalai le Malae o te malosi. O leo o whaalepa le fua o le tātou maota, mo tātou aleanga, ina ua tō iu, le tapa ngā ia na ngātai whale o le urua i tū mua. Ua whaamalo le alei, ua whaamalo le pale ma le whalau, ua se tongi na seulanga tila, ua whaapu lou le tua lima, ua whaamalo whai o whaiva. Ua tau manuia le tātou whono whaami umi, sa ta wasa mai ai mo le tau whaamaoni eina, o le tātou tala o le tupe, whaamalo whaafitai le whaatoa toa. E la ngona lava le fia loto i lo o tau on sai, ma la o tau lango mo le una ia o le tātou ngā luenga. E meise o le amana ia o se tau whai atu o le whonfitalai. O Fonotaga mo le tala o le tupe o se Fonotaga tā ua tele, mo le tātou wala au ina i so se tau sanga wha Palemene. Ona la sanga lea e whata o toi le fatu, ma le wha vai o se mau ainga mautu mo le atunu. Whaafitai mo saunoanga, whaafitai mo le tōwha ma le uta whatalai, i le pa ia o le Palemene. O leo ta oto tua lalo, ma whautuanga, e lango ai le sao o le malo. Ai tātou ta talo pe i le atua, ua na o ia, e atoa ai so se mele lei tātou te manatu i ai. E fia mo mori fōre wha malo ma le whaafitai, i lau whionga te mai tai Palemia ma le whinga malo. Ua lau sa au tau whaiva o na o le alofa i a Samoa. Ua mori mau fōre maota ma le tunu, o se urua i tala leo se tupe ua au sia le piliona. O whailonga ia o se alenga, e olo pito waa, o le mori mau fōre lea, o se whaiva na sa iri le loloto o le moana udi, a le taunu unga fōre o se ngā luenga, sa whau le whatuatua. O le asa mea o le leo no tātou whai, ia whai lea ma vi inga o le atua. A ia sanga ia ne ai o le tai, ia whaato wha mai le langi so o tau whina e awha whai lo o tau safalau, mo se ai o le tapo inga le tunu, a ia sili mo se vi inga o le atua o lo whaavai e Samoa. Le pa ia o le Palemene, e a whai wa iesi wha le tonu, te inga le whonfitalai, teime o tātou tau manga, i o tau whina ngalo mali lie, no wha maa ngalo se leu, e wha moe atu nun whoa, i lo o tau whina ngalo wha le atua. Samoa malau tapo inga, e le toa asa ina e sa mātou ngangana, le vau whiriwhiri o pa ia wha alupe ina. I le a fua mai tumutumu maunga, se ia pa ia le whana witi, e ma mori atu le mātou whawhtei tele i lau tapo inga. O le mana fo e o hauta talo, o manuia ai whaiva o lau Palemene,
Pe a whai wa ese ngana lau Palemene, o sala I lau whaafonga tapo mai, ia mātou te whātu e se atu. Ia lofa ma whaata whea inu le ai nā, o le talo, e iei pere anga le leo le tua I si o tātou tunu. Whauru lunga mtanga ruenga, whala tontu maoti le tātou malo le tāpuai, whaaftai tau tua. Ia sanga whamanuia le tua I lo o tau wala wina. Ia whaaftai at foi a unanga uma, lo whaia pēr, le tau tua whaawau mo le Palemene nei as whonu taitas. Ia manuia, whamanuia le tua I la o tau tua. Pe a tātou tau maa vai nei aso, ia lo whangia le tua lo o tau wafio atu, manuia tere whainga malo longa o whai ungal vai aso, e mese o le anga yatu I le tātou sāpati pa ia. Ai tātou tere I tolpo, te tāu sangatu I le suis fono, mo ana lofi numero toru, te e saunia tātou tālo whai ua tātou fono. I le sua falta mā ma le alo ma le anganga pa ia. Ua mātou whai u le nei aso le li e. O le nei lama tolu vai aso sa whengailo Palemene. Ma le lau li liwina o le tamau a inga o lo atunu. Le li e whawhetai I lo wanga le lei. Ma lo wa lofa whaso. Ua e taitaina pēr fina ngalo ma le wheselua. Awa lava le hatina ina o lo mātou atunu. Whawhetai ta mā I lo sufi ina o le tō whā ma le moe. Ina ia tau nuai ma le manuia wha moe moe ngā uma. O le nei lava aso le li e ua tau alunga ai lo mātou ngā ruenga. Sa mātou la lafo atu I la o fio. Ina ia taitai tama pēr la o fio ia mātou ngā ruenga. A o le nei ua tau nuu ma le manuia vi ia oe le atua lo mātou tamā. Ina ua tau alunga ma le fia lo mātou wha moe moe peo na mātou wala wina. A ua mātou sa au ne tu ua le mea nei le li e. Ia taita ina pēr I lau fio. Tuli loa ina pēr I lau fio lo mātou. I lo mātou toi tali watu ma le anga yatu. A ia wha manuia lau fio ia Samoa atoa. Wha manuia I lau Palemene. Lo lava suafa Yesu o mātou wala au atoi. Amen. E le suafa le tamā le alo ma le anganga pai. Malo, whawhetai, ia ua tauarunga tātou tala tupe, e tātou toi wheloa I vai aso fōu. O te whaasisi la atu, ua tolpo nei tau manga al whono awhai tu la whono, se iau lia le tu la iwa tors furu I le tai au le aso lua, aso whawa I ulai lua o lua tolu. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wow, Leo. Siwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lo soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota.
pungia, ko pere ro pe maua ngai. A fio mai nei loa i le Federal Pacific Finance, mo so mana o ngā tautupe serving Samoa's financial needs.